Alo ripengrang, nimingna na·songna dal·e mingsa panterangna idea-ko on·na namnikenga. Indakeming an·tangde dal·e saiming sera bera sutik sutak dake dongamo. Indakeming da·o anga sagenchim ong·oba an·chi anga on·tisa kamnangani im·baha. Iman panterangna mingsa idea-ko on·na namnikenga. Chigita an·chingde chawari re·angtelgen, me·asarangde nokmechiko dongna man·ja, ma·ni noko dongna man·ja mo. Je chingko jikgipa ra·uchin re·angna nangaiamo. Unigimin badiaba buchimarangde longen betbetna man·amo. Longen betbetna man·a, chawaride me·chikni alduakoba chu·ongnikja, ra·bae on·akoba chu·ongnikja, aro bebe gita bisongni kam ka·a gitade an·chingde name dake kam ka·ade man·bebejamo. Bisongni kam ka·a gitade an·chingde sokdobebeja, aro an·chingde senior-rangming junior-de namen dingtanggrikabamo. Unigimin agrepile buchimarangni betbetako namatnade mingsa idea-ko dakna nanggenro. Skanggipa manitang sa·da ringgipa ong·na nanggen, gue cha·gipa ong·na nanggen. Unigimin sa·da ringgipa aro gue cha·gipako maibaki by chance-ni ku·keng wakengko man·a ong·ode, manitangna sa·da ra·bae on·rongen, aro sa·da ra·bae on·e ode chawari namangenromo. Indakemingna gue cha·genchimode guekoba ake on·atgenmo, bon·chang·gija bina gue ake on·genmo. Sa·da ringemingna gue cha·eming betbetaia ong·ode, chawaride me·chikan intaiaia ong·ode, mingsa idea-ko dakkugen. Mai idea ine agangenchim ong·ode, bon·kame do·chi extra ra·e dongen, babilsio. Jeke do·chi ra·e on·emingna tikse ronggnirang cha·gen, ronggnirang cha·genchim ong·ode, mandera ki·si tel·airamo. Unigimin ronggni pangnan cha·ronggen. Manitangni bilongen betbetaha ong·odemo. Indakeming do·chiko cha·eming senge ki·si on·genramo. Sengjokode mai dakana, ia manitang an·chingni manitang ku·keng wakeng dakgipaba sengemingna haido noksolrangchi roangnaba dongaramo. Dakma noksolrangchi roangma dingtiktako mi subita cha·na man·genramo. An·tangde cha·miting ringmitingo betbetaia ong·ode, cha·miting ringmiting uija betbete dongaia ong·ode, an·tangde bilongen suk ong·ja, cha·na sikja, ringna sikjamo. Cha·napjaro jeko aganodemo. Unigimin dakpil betbetgipa manitangko namgijagipa ku·keng wakeng dakgipa man·a ong·ode, bon·chote manitangni sambao asongemingna ki·si on·genromo. A·chanchia senganigimin katangtelgen biamo. Sengani bini on·tisa biap jatbang dongo. Bini sengan miting titako suk ong·e babilsi tarak tarak dapemingna cha·belgele katgenromo. Unigimin na·songni idea-ra mai dakgipa idea donga, aganate nibo comments-rango. Nibo anga an·tangde dakgipa manitang ku·keng wakengko man·genchim ong·ode, ia ge·gittam idea-ko dakaia ra·enga an·tangdemo. Ia ge·gittam idea-ko ra·gen, unigimin dakgipa manitangko man·ode, o, bilongen skode salgen salgenmo an·tang manchade, ayao, man·jawa. Unigimin a·bachenge chi·a chi·a nama nama dakana namgen nide ong·jamo. Basakobade a·bachenge ku·keng wakeng dakgiparangan nampilsanga. A·bachenge chi·a chi·a dakgiparangan bilongen namjabatamo. Unigimin a·chanchia mitchak ka·samitingoba indake dakakon, a·chanchia. Amana, babana, papana, ranina, sonana dakgiparangan jikkoba dekoba galbatako nikmanamo. FB-rango niken, break up ong·aba bang·a bisongan. Babana, amana, sonana, rajana, kitingnana dakgipa post ka·dakgiparangan break up ong·aba bang·a bisongan. An·ching gita ajim jijim FB-rangoba, status-rangoba show ka·gijagiparangan bai basrangabamo. Jasan ong·ja, jagni ong·ja bisongni ama baba ra·ade. Un balbanduri pe·emingna bolrangko dake pe·sote galangmapsana bisongni ka·sa dakade babana amana ra·giparangdemo. Unigimin indaken dakakonro. Chi·a chi·a nama nama katta katta agangiparangsa bate bate namjana ia a·gilsakode. Unigimin man·a ong·ode namaba ong·ja, namjaba ong·ja, dakgipa middle-o dongo namaramo. Unigimin isa ong·aigen da·alni video-de angni agangipa kattarang, idea-rang nama namja aganatebo.